שוין גערעדט אסאך מאל, דער חבר פון דיין ברודער. יא. איך האב דיר געוואלט מברר זיין א הלכה'דיגע ענין וואס דו האסט געזאגט פאר דיין ברודער עפעס אז א פרוי וואס האט געמאכט וואס איז געווען אן קיין קידושין איז איז הייסט די קינד א בת זונה. דער רב האט אזוי געזאגט פאר זיין ברודער, יא? האב איך געוואלט רעדן וועגן דעם נושא אז ס'איז נישט אזוי גלאטיג, ווייל למעשה אויב ס'איז באופן קבוע איז דא אין די ראשונים און דער יעבץ ברענגט עס אראפ אז דאס הייסט א פילגש און מ'מעג, ס'איז נישט אנגענומען אזוי אבער ס'איז דא אזא וועג אין די פוסקים. ס'איז נישט אנגענומען אין רבנות, ס'איז נישט אנגענומען. אז דא אזא וועג אז אויב ס'איז באופן קבוע אז דאס איז א פילגש. א וואס? פילגש איז די פשט האט אים מקדש געווען? יא, אבער דאס איז א מחלוקת הראשונים, רש"י און נאך אסאך האלטן אזוי, אזוי איז אנגענומען, אבער למעשה איז דא איז דא די וואס האלטן אז א פילגש מעג מען אפילו אן קיין קידושין און אן גארנישט אויב ס'איז באופן קבוע הייסט עס נישט קיין זנות. ס'איז דא א רב דער יעבץ שרייבט אויף דעם, דער יעבץ שרייבט אויף דעם מצוה לפרסם. ס'איז נישט אנגענומען אזוי אין רבנות, איבעראל ס'איז נישט אנגענומען אזוי, אבער ס'איז דא אזא וועג. איך מיין דער רב ווייסט פון דעם, ניין? ניין. אה? ניין. איז דער רב זאל עס בודק זיין, ווייל ס'איז דער רב זאל עס בודק זיין. די קשיא איז אפילו, כ'וועל זאגן די קשיא איז אפילו. איז דא א גרויסע קשיא אויף די וועג איז דא א גרויסע קשיא ווייל אין די ברכה וואס מען מאכט ביי סידור קידושין זאגט מען דאך בפירוש ואסר לנו את הארוסות והתיר לנו את הנשואות און טאמער ארוסות איז אסור איז אוודאי אן קידושין אז ס'איז אסור די תירוץ אויף דעם וואס די ווילן ענטפערן איז אז ארוסות איז ערגער ווי אן קיין קידושין אז דו הייבסט אן די מעשה קידושין ווערט עס נאך ערגער ווי פארדעם. ווייל די שאלה איז וואס הייסט פילגש? טאקע רש"י מיט די אנדערע לערנען אזוי איז אנגענומען אז פילגש מיינט מיינט אז אן קיין כתובה סך הכל. אבער ס'איז דא אזעלכע וואס האלטן נישט אזוי, ס'איז דא וואס האלטן קלאר אז אז פילגש איז אפילו אן גארנישט אויב ס'איז באופן קבוע איז עס נישט בגדר זנות. איך וויל דער רב זאל עס נאכקוקן ווייל איך ווייס פאר א איך ווייס שוין פון לאנג וואס כ'האב עס דורך געטון. איך ווייס פון לאנג אזוי, און איך, ס'איז נישט אנגענומען, איך ווייס, אבער איך וויל דער רב זאל עס נאכקוקן, און דער רב זאל צוריקקלינגען פאר זיין ברודער. נו? יא, איך רעד נישט וועגן א כהן, יא, וועגן א כהן, נו, און וואס איז געווען למעשה די תשובה? די תשובה איז ווענדט זיך מיט וועמען. אויב איז האט זי געווען מיט איינע פון די קרובים אירע, איז ווען דעמאלטס איז זי אסור לכהן. דאס מיינט א ריכטיגע זונה וואס איז אסור לכהן. אבער אויב ס'איז דא א ברירת זנות, ברירת זנות אין פשטות לשון הגמרא איז אן קיין קידושין. אן קיין חופה קידושין, דאס איז א ברירת זנות. נאר ווען מ'זאגט אז אפקעינהו רבנן לקידושין מיניה. איז וואס איז געווארן? זאגט די גמרא אז אלעס וואס איז געווען איז א בעילת זנות. יא. אויב די בעילה איז אלעס א בעילת זנות איז די קינד וואס איז דארטן איז א קינד פון א זנות. יא אבער איך רעד נישט לגבי א כהן איז וויל איך נישט אריינגיין דאס איז א נושא פאר זיך אבער לגבי איך בין נישט איך רעד נישט דווקא באופן כללי לגבי א כהן אבער באופן כללי. זאגט צוויי סארטן, זאגט אונז צוויי סארטן זנות, ס'איז דא א זונה וואס איז אסור מן התורה אויכעט פאר א כהן, דאס איז איין זאך, און דאס מיינסטו מסתם, דאס איז די סארט זונה, און ס'איז דא אויכעט א ביאת זנות, א ביאת זנות וואס אפילו מיט א פרעמדן איז נישט אסור לכהונה, אפילו זי ווערט נישט אסור לכהונה, אויב ס'איז געווען א ביאה נישט מיט א קידושין, איז איז די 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 ראשונים וואס האלטן וואס האלטן נישט אזוי זיי האלטן אז דאס איז באופן חד פעמי ס'גייט צו בתור בתור זנות אבער טאמער ס'איז געווען באופן קבוע בתור פילגש איז דא די וואס האלטן אז אז דאס איז נישט קיין זנות איך וויל דער רב זאל עס נאכקוקן. פארקערט, פארקערט, איך מיין ס'זאל ארויסקומען פארקערט, אז אויב ס'איז נישט קבוע איז עס נישט קיין כדי אשה, איז בסדר, עס מאכט זיך, אבער אויב עס איז א עדות לזנות, רש"י טייטשט אויף. רש"י האלט זיכער אזוי, יא, רש"י האלט זיכער אז. יא יא, רש"י רש"י ניין, מועדת ומזומנת לכך, ניין, מועדת ומזומנת לכך וואלט מען געקענט זאגן אז זי מועדת ומזומנת פאר זנות, אמאל מיט דעם אמאל מיט יענעם. פון דעם איז נישט קיין ראיה. אבער רש"י האלט אזוי, רש"י האלט, רש"י מיט נאך אנדערע אזוי איז אנגענומען האלטן אז א פילגש מיינט אז ס'איז סך הכל אן קיין כתובה, אז נישט הייסט לא תהיה קדשה, אויב ס'איז אויב ס'איז אויב ס'איז אן גארנישט הייסט עס קדשה, אבער ס'איז זיכער אז ס'איז דא ראשונים וואס האלטן נישט אזוי. יא. זיכער. און ס'האלטן אז אויב ס'איז אויב ס'איז א פילגש מעג זיין אן גארנישט, און ברגע ס'איז באופן קבוע איז עס הייסט עס נישט לשם זנות, און לפי זיי, און לפי זיי, וואס האב איך געוואלט זאגן לפי זיי? און יא, און אויף דעם שרייבט, דער יעב"ץ שרייבט עפעס מצוה לפרסם, איך ווייס נישט פונקט, איך האב עס נישט געזען אינעווענדיג, אבער אזוי איז דא עפעס אזא זאך. זיי האלטן קלאר, ס'איז נישט אנגענומען, די רבנות איז עס נישט אנגענומען, ס'איז נישט אנגענומען איבעראל. די רבנות לאזט דאך נישט אויך נישט מ'זאל געבן א מקווה פאר איין פאר א מיידל וואס איז נישט חתונה געהאט, פארשטייסט? רבנות לאזט דאך דאס אויך נישט. יא, וואס איז הריב"ש? איז א תשובת הריב"ש? א תשובת הרא"ש, יא. איז א תשובת הריב"ש זאל פארשטייט נישט לאזן קיין פנויה טובל'ען, ווייל ער לערנט אז ס'קוקט אויס א דבר חמור א איסור נידה, און זנות איז ווייניגער חמור ביי זיי, וויל טובל'ען אראפנעמען די איסור נידה. זאגט מען מ'זאל עס נישט לאזן, נישט צו לאזן. איז היינט איז דא רבנים אין די ווייסט אין די מאדערנערע פלעצער וואס זיי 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 מאכן א שווייג זיי הייסן די בלניות מאכן א שווייג פון דעם ווייל זיי זאגן אין אזא דור פרוץ איז איז דאס איז דאס יצא הפסדו בשכרו איז יצא שכרו בהפסדו בעסער זיך נישט מאכן וויסענדיג ווייל בכל זאת איז דא אין דעם א וועג אין די ראשונים אז ס'זאל נישט זיין קיין ס'הייסט אז מ'זאל מעגן בכלל. מ'וויל עס נישט, מ'וויל נישט ארויסגעבן דעם היתר, עס איז נישט דאס, אבער, אבער, אבער יעדע זאך איז לפי הענין. על כל פנים, על כל פנים לויט די ראשונים איז מוז מען פארענטפערן די נוסח הברכה אז ארוסות איז א גרעסערע איסור ווי נישט קיין ארוסות. איך וויל דער רב זאל עס נאכקוקן און זיין בקשר מיטן ברודער, איך וויל זען וואס דער רב איז נאכגעגאנגען, וואס דער רב איז נאך אין דעם נושא. איז דער אייבערשטער העלפן אלע ישועות און און דער רב זאל קענען ארויס.